وما الحصار الجائر الظالم المجرم بحق الشعب الأرمني في أرتساخ من قبل حكومة أذربيجان الإرهابية وبتخطيط ودعم من دعم قاعدة الإرهاب في العالم تركيا بقتل ما تبقى من أرمن أترساخ لتفريغ المنطقة من سكانها الأرمن الأصليين. ونحن كمجلس اجتماعي أرمني نطالب بسرعة تدخل المجتمع الدولي لإيقاف هذه الإبادات الممنهجة. Îro kesek dengê xwe ji dewletê navnetewî û dewletê heremî kes dengê xwe nake. Kanî mafê însana îro ew bernamecê 107 sala îro dubare dikin. Dubarekirina wê beriya her kesî car di vegeriyan li pêkhatiyê Ermen, qetil'amekê û tehcîrekê nih dixwazin. Îro ji bo vê rojê meşa herî xurt gerek dengê me bigê Artsax, îro em li pişta wan in, ne tenê ne Artsax, em hemû Artsax in. الحصار على.